Sing luung kulitné, selam-selam manis. Selam-selam manis, cara buah manggis. Dia buin selam kenyangné manis. Tiang nu bajang, beli nu truna, sedeng luunga ngadunang tresna. Urusang, urusang. Eh, Yolas, da lucu kencang mah beli. Nyak cang sing ada nang alih, nyak beli ada nang alih, nyen. Berat keseseh. Eh, ngedél puasa sasak. Yo, lang, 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 lang. Pemet lanang. Sing emat-emat minah, sing suud-suud ngenah, dia sing Méméh. Beli, beli, dadi matakon. Adi bek san liman beli misi kabel beli? Oh, magaé, dija magaé? Di BS. Iki kok kamu ada YouTube, oh. Ada YouTube, oh. Ada YouTube. Wéh, itu orang. Hai. Ya, dadah. Tidak ada. Eh, hai. Hai. Nama saya Tokik. Eh, hai. Eh, ada YouTuber, YouTuber, oh. YouTuber Jepang terkenal muan beli. Soalnya muan beli cocok jang di museum. Coba ngejengit YouTuber. Perkenalkan diri, lebih dekat, lebih dekat, lebih dekat. Diajak cewek ke sana. Eh, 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 eh. Sekaa gong senawat tukang suling nak bonar-bonar. Oh. Jadi, ben, orin kan. Perkenalkan nama beliné seken. Om Swastiastu. Swastiastu. Iya, nak. Om, Om. Damah nih. Swastiastu. Wéh, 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 wéh. Adi kéto, adi lima orang Om Swastiastu lewat sosial media, senadi kéto. Masa orang Om Swastiastu mesti kéné. Ah, mangkin nah. Swastiastu. Siap. Perkenalkan, uli ja, uli ja, uli ja. Nah. Sama saya Tokik. Yang penting hibur di mana ada. Ya, happy lah. Yang penting subscribe ke dalam yang ke nangkil ke sesbong. Ye, kita coba mangkin ke sesmo yang saya magi. Alit-alit mangkin, alit-alit ni margi nggih. Yung, eh. Né malih seken, seken. Telah pilné né. Ah, tuni bang ngepil jak dokteré. Pilné sing mau, sirupé jamal. Ini berada né. Ah, pelih mirip. Sebenarnya ngajang sirup tuh dikocok dulu, baru diminum. Ya, lén. Minum dulu, baru dikocok. Gitu udah deh. Beli, ben mani sibuk, beli. Hah? Aing ben mani beli sibuk. Kan. Oh, dang luung nah. Ben mani udut sak padang di semua nah. Abe. Tuh, kata cai makan abe ada beli, abe ada. Ayo, Tante Mira, jadi. Aja, yén kéné sing kéto. Ah, yén raga dadi pengayah sing dadi lé. Ah, jadi swadarmané iraga dadi pengayah. Nah. Kén beneh nih. Nah. Liang tiang nika liwang. Aduh, Déwa, sajan-sajan kating sap, mbok kapinan geginan, apa mawinan, bas demené kaliwat, liangé kaliwat di pamekas. Dadi sisya muka jani. Né makawinan liang apa makada pamekas déwék dadi murid sing kéto. Lantas ngiring sapamargan Ida, sesonan né mapesengan liwes sing geni. Pamekas suécan Ida téh. Tekéning i déwék kalintang-lintang suéca saja. Ampun, maaf. Aduh, ada makayokan kéné. Yén sing beli bebermo, Ida Sang Hyang Betari lakar ngeraukin Ida Hyang Betari. Sayagan, ayo. Mai, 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 lo, sayagan raga pang sing nyén. Pelih, pelih, ridang kali raga dadi waktu. Ratu sesuwunan. Singgih, singgih Ratu, sesuwunan titiang, matur sisip titiang Ratu, panyeroan duwéné pacang tangkil. Oh, gelis pareleden. Lung-lung. Rap sirep ri surupila Sang Hyang Déwangkari. Ih, Ratu Luh. Kéngkén, Mo. Macira, maciri, ri sapamedal sing Hyang Sinuhun. Makejeran. Kadi rasa makejeran, kadi rasa makejang langitné, sing ada buburon makejang, sing ada bani sajan. Rep sirep sajan. Oh, winursita yatri kramanira niwisa geni tanang. Sugra titiang Ida sesuunan pacang medal. Puspata, niwisa geni. Wana jumeneng barikanang pasraman swadésa gana amis yata. Adané raga dini dadi wanjero di désa Ganda Amis. Di Ganda Amis iraga dadi wanjero, panepi siring jagat Dirah sing kéto. Wiprayanira medal ing arep pagenurasa baurasa kelawan nini paliwaran. Aduh, Ratu, durus Ratu, singgih Hyang Sinuhun. Durus, durus medal Palungguh Ratu, titiang sampun sayaga. Ya. Wah, kong bibi paliwara niki wisa. Ainggih, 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 titiang guru. Wah, kong bibi paliwara niki. Singgih titiang, titiang Ratu Hyang Sinuhun. Aja, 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 kita nunaning leyat. Bayang di sabuk jelma. Mas déwék sayaga sikian titiang Ratu. Inggih taler. Lanang pusaka. Pontian asri atung makro wisman silo wisegri. Koné luh, ngaturang ayah di tetamanan pang sida asri, ida nama pikayunan pacang tedun. Terus? Yatna, yatna. Titiasa. Ya, wah, tindak, tindak. Ya. Mon, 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 yén ring kéné ri, sapa mikir maka duanta, kakadian barang. Kan kesiap-kesiap, nah, jantungan saya, tahu nggak sih lo? Eh! So, kan. Sing dadi kita ngiring itu nak lingsir. Kamu kesiap, udah mono. Tuh pikiran terlalu banyak ini, kamu kesiap, enggak? Sing rates tadi. Oh, nah, gitu, nggih, nggih, kula, nggih, nggih. Santai, nonton santai. Kén raos. Eh, lo, aturang bungut ya, aturang. Yang ngatur bungut. Men yang ngatur bungut, itu sing tua mabungut. Eh! Ben, gedé, nah, né apa sing demen, né apa sing demen. Kena, kena gedé, nah. Udah napa deh, nah, ngomong cara nyaman aja. Bibi. Aturan, atur. Sisian mémé sayang anggrek sungsang begitu. Oh, do, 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 cening. Sisian mémé né pinih sayang, ané madan anggrek rungsang. Mula semén ya mula. Mula sentimen tuh. Anggrek. Ini mabludut, dong. Dan inget, Kang, asal di tiang nikah ngadan ada. Nih, sudah. Kagak siap, ya. Ada yang ngajak rai. Yén mangkéné kang kadiang paran ri kahanan ikanang tuanta. Ngerti? Ngerti? Ngerti. Atur. Sawiréh Ida sampun tua ring rahina sané mangkin. Ka, ah? Sampun, ah, ngabul, ah, ngabul, ah, ngabul. Mulai mau. Ah! Wis, wis, saya ngabul. Ah. Tes, tes. Oh, ping kalih, nggih. Sing ngampurayang, aduh, kadi sapunika. Majeng ring pamedek sinareng sami puniki, sikiné sané makta palinggihan, parkir puniki ring baler Pura Dalem puniki margi nganginan, titiang nunas mangdané kagingsirang duén Ida Dané. Kawanan titiang malih pisan, sugra mapidaging nawara titiang matur majeng ring pamedek sinareng sami puniki sané markir palinggihan puniki ring baler Pura Dalem margi sané nganginang puniki, banget pinunas titiang mangdané kagingsirang punika ring pasar. Inggih, suksma. Ah, kénten mobil kagingsir ke baler pasar, BKB-nya tiang Bang Abo. Abo hijau. Sampingnya LPD, samping. Pragat sing peni satu waktu nih. Iya, yang ring dija singgih Ratu Hyang Betari. Yan mari kanang kayangan dalem kang kaya siapa maketuan. Yén cara di kayangan dalem itu sepertinya. Waluya Ida Mangku Katik Lantang. Aduh, cai riki ring pura dalem. Pun duka tuh, mangkin dados jagjagin rika panjak duéné, sisia duéné sayang. Tugas di petang dina akan nyi ngadung misi latihan, pemonik. Macan ja misi madung naké anak, kajang apa sira sera genten natan ya Ratu niki, ento. Cara nyén, Mémé, cara nyén. Nah, oh. Yén aliang di pura dalem Ida cara nyén pewayangan Ida. Wanyi sisian sayang, sing ngerti. Aduh, titiang taler. Caranya? Ah, orin berpikir. Ampun nak nén rika nén tawang-tawang kan nggih. Ring sétra Gandamayu kéto nah. Nah, sétra kamu. Ila tawah bedik nah. Waluya Ida, Ida Durga Berawi. Singgih Ratu Hyang Sinuhun. Yén rerang ring pawayangan ati supamedal singgih Ratu. Rerang ring pura dalem. Kadi Ida Betari Hyang Bhairawi. Bang kala nyak aja mungkin mémé kanggo. Aget nyak ijo. Ah, apa? Sopir. Yén mingkéné siapa wani lumiat lawan sira tuan? Angabar apa? Sing ada purun, tan wénten purun ring serius mangké matur yén kadi asapuniki sapawijilan Singgih Ratu, nénten wénten purun ring saka Ratu. Uling ké manusa buta pisaca tenaja jin sétan gamang.